Halo, Oke, Pravi. halo. Oke, Desti. Hallo, guten Morgen in Deutschland, Sarah. Mir geht's super. Wie ist bei dir? Wie geht's Ja, dir? geht mir gut. Und ja, super heute. Ja, heute aber. Okay, super, das freut mich. Und wie ist bei dir, was Musliman? Wie geht's dir? Gut auch. Und Okay. dir? Ja, mir geht's auch super, danke. Gut. Oh, Gut, sepi sekali okay. ya hari ini. Hanya kita bertiga saja. Also Mbak Jusi, Dwi, Uwan, Ramania izin hari ini nggak hadir ya. Ramania sakit, kemudian Mbak Jusi masih ada pasien, pun Dwi masih rempong sama bocilnya katanya. Kayaknya izin hari ini. Oke, okay. Kein Problem, wir können einfach beginnen. Ja? Oke, okay. Also wie normalerweise machen wir zuerst ein kleines Review über unser letztes Treffen. Ja? Also, was haben wir letztes Treffen gelernt? Über welche Grammatik ist das? Sprechen und auch hören. Ja? Hören und sprechen. Hören und sprechen. Okay. Was noch? Über welche Grammatik haben wir letztes Mal gelernt? Noch nicht. Noch nicht. Oke. Gramatik apa yang sudah kita pelajari kemarin? Das meine ich. Coba dibuka lagi catatannya. Kemarin kita sudah belajar apa di bab 8? Ya? Kita kemarin sudah belajar berkaitan dengan interrogatif artikel. Ya, interrogatif artikel sowohl was für ein als auch welch. Kita sudah belajar interrogatif artikel menggunakan was für ein dan juga sedikit Wiederholung atau pengulangan interrogatif artikel menggunakan welch. Ya. Oke, teman-teman dari materi yang kemarin apakah ada yang ingin ditanyakan? Vielleicht seid ihr noch verwirrt und braucht mehrere Erklärungen über diese Grammatik. Eine Frage zu diesem Grammatik. Teman-teman sudah coba kerjakan PR-nya. Kemarin juga saya beri satu Hausaufgabe, ya, yaitu yang ada di Übungsbuch halaman 103. Apakah sudah coba dikerjakan? Sudah, Prav. Aku ngomong dari tadi, ternyata di mute. Astaga. Oke, sudah. Also Aufgabe 7b ya. Iya. Oke, kita coba bahas kalau begitu ya. Und du, Mas Musliman, hast du auch schon das gemacht? Ya, ich habe doch Oke. 7B. Ya, coba Wie silakan viele Seiten? dibuka. Ya, Welche dibuka Seite bitte? Kapitel 8, Übungsbuch Seite 103. Ja. 103. Kita coba namanya mengerjakan ya. Kita coba bahas sebagai bentuk evaluasi juga berkaitan dengan pelajaran kemarin. Sudah dibuka halaman 103. Sudah. Oke. Was ist die Anweisung in der Aufgabe 7b? Kan sudah selesai, Mas Musliman. Die Anweisung zuerst.
Pulse ya. Ya, 7b, 7b. Oh, Ben B. 7B. Oke. Führen Sie die Namen von Deutsch Hmm. Sprachlichen Nine. Staats- und Welches Ergänzung Buch ist her und das? Welches Buch ist das? Das Kursbuch oder Übungsbuch? Übungsbuch bitte. Übungsbuch. Oh, oke. Got it. Oke, nah, Übungsbuch 103. Hah? oke. Ja. Teruskan. Ja, 7b, was ist die Anweisung? Untuk Wasfur, 7b. presensi diri 7B. Ja, ja, genau. Presensi diri Form und Ergänzung des und bestimmten Artikel oder. Ein, Ja, Wasfur, oke, Moment. ein, Genug ya. Moment mal, schon genug. Oke, danke. Kreuzen Sie die richtige Form an und ergänzen Sie den unbestimmten Artikel oder keine. Ya, di sini kita diminta untuk menjawab mana yang betul. Ya, bentuk konjugasi dari unbestimmten Artikelnya. Oke, das ist über Interrogativ-Artikel. Es gibt kein Beispiel hier, das heißt, dass wir diese Aufgabe direkt antworten sollen. Also Aufgabe 1, Nummer 1. Was ist die richtige Antwort da? Nine. Ya, ein, coba dibaca Wasfur, kalimatnya. ein. Was voor ein Text hast du nächste Woche? Grammatik test. Itu pakai was for lagi gak sih, Pro? Enggak kan ya, Pro? Ya, dijawab juga sesuai dengan yang ada di situ. Ein oder einen? Gramatik. Einen. Einen? Gramatik. Ein. Einen oder eins? Was ist der Artikel von Test? Einen. Akusatif. Der. Iya, genau. So, die Antwort ist einen. Ja. Was für einen Test hast du nächste Woche? Einen Grammatiktest. Da muss ich noch ein bisschen lernen. Oke. Apa kasusnya di sana? Der. Der. Akusatif. Iya, akusatif maskulin. Ya, akusatif maskulin. Genau. Oke. Nummer 2 jetzt. Was. Wasfur, oke. Sarah, hmm, Oke, bitte. Also, was muss Riman bitte? Was ist deine Antwort? oke. Iya. Was für eine Präsentation musst du machen? Eine Firmenpräsentation für die neuen Kunden. Einen. Einen, ist Nein. das so? Nein. Nein, Nein. So, was Eine. ist richtig? Eine. ein, Eine. Was ist der Artikel von Präsentation? Die. Di, ya. Ingat yang berakhiran sion, sion itu pasti di. Präsentation. oh, Ya, kemudian apa lagi? Um, Operation. Funktion. Kemudian yang berakhiran sion biasanya dia feminin, ya, di. Okay, so, was für eine Präsentation musst du machen? Eine Firmenpräsentation für den Kunden, für den neuen Kunden. Okay. What kind of presentation? Kalau kita bisa artikan ke dalam bahasa Inggris ya. What kind of presentation you should do? Yeah, what kind of? Was für eine? Ja. Ja, Nummer 3. Kannst du mir ein Buch für die Reise empfehlen? Was für Bücher liest du denn gern? Am liebsten spannende Bücher. Okay, das ist Plural, oder? Ja. Ja.
So brauchen wir kein ein oder eine, ja. Was für Bücher liest du denn gern? Am liebsten spannende Bücher. Okay, sehr gut, Sarah. Okay, weiter. Nummer 4. Von was Von für Ja, einem Projekt hat Sarah erzählt? okay. Von einem interessanten Projekt mit einem ausländischen Kunden. Okay, sehr gut. Das ist Dativ, Dativ neutral, ja. Das neutral. Projekt. Okay, von was für einem Projekt hat Sarah erzählt? Von einem interessanten Projekt mit einem ausländischen Kunden. Ya, kebetulan sekali ya namanya Sarah juga ini. Okay, die letzte Nummer, also Nummer 5. Wir wollen mit der Firma einen Ausflug machen. Was für einen Ausflug wollt ihr machen? Okay, was für einen? Das ist deine Antwort. Einen Okay, genau, ya. So, datif. Ya, genau. Karena dia akusatif. ada mit ya, Bro. Akusatif. Di mana Oh, midnya? itu di atas. Wir wollen. Kalau Oke. Wir wollen mit der Firma einen Ausflug machen. Kami ingin melakukan perjalanan bersama firma atau kantor. Was für einen Ausflug wollt ihr machen? Jenis perjalanan apa yang akan kamu lakukan? Yang akan kalian lakukan? Akusatif, ya, nggak berkaitan dengan yang atas. Itu dua kalimat yang berbeda, bukan? Yang atas sendiri, yang bawah sendiri. Ya, jadi itu nggak berkaitan. Kecuali kalau mit was für. Kalau diawali dengan mit juga di bagian kalimat kedua itu baru dia datif. Tapi di kalimat kedua nggak ada mit ya. Was für einen Ausflug wollt ihr machen? Wahrscheinlich machen wir einen Tagesausflug nach Frankfurt. Ist das ya? Okay. So ist das? Ist das schwierig, diese Aufgabe zu machen? einfach. Ganz einfach ya. Mhm. Tipsnya memang begitu kalau So-so. mengerjakan ya so-so. Tipsnya begitu kalau mau mengerjakan yang seperti ini. Interrogatif artikel. Artikelnya apa yang betul? Maksudnya ya, einem, oder was. Jadi kita tentukan dulu artikel dasarnya dari si nomen. Ya, zum Beispiel Ausflug. Apa sih artikel dasarnya? Nominat, akusatif ya. Kok akusatif? Maskulin, der Ausflug. Kemudian di sana kasusnya apa? Nominatif atau akusatif? Akusatif. Maka bagaimana bentuk akusatif dari maskulin den atau einen? Ya udah. Jadi sudah pasti jawabannya einen. Jadi kita analisis dulu ya artikel nomornya itu apa. Kemudian baru kita cari kasusnya. Oke. Teman-teman kira-kira bisa bermain kuisis nggak? Sudah pernah ada yang coba main kuisis? Boleh, Bro? Boleh ya. Kalau Mas Musliman gimana? Bisa akses link kuisis nggak kira-kira? Halo. Bisa ya. Karena ini saya sudah persiapkan satu kuis buat teman-teman. Saya nggak expect kalau hari ini yang hadir cuma 2 orang. Ya. Kalau hari ini lengkap, seru sebenarnya kuisnya ya. Ada Dwi atau Mbak Jusi atau Ramania. Lebih banyak partisipannya, lebih seru. Tapi ini hanya 2 orang, tapi nggak apa, it's okay. Kita kerjakan saja. Also, das Link schickte ich im Chatraum. Silahkan diklik dan diakses kuisisnya.
Kalau kalian butuh masukkan kode, pakai kode yang ini ya, yang ada di layar. Bisa. Dieses Quiz geht, Ahot ya, Bro. ya, also dieses Quiz geht Interrogativ Artikel. Ini masih tentang interrogatif artikel. Ya. In diesem Quiz findet ihr nur 10 Fragen. Hanya ada 10 pertanyaan ya. Und ich bin mir sicher, dass die Fragen einfach sind. Okay? Slim hat joined. Oke, Oh, bisa, Mas. kita tunggu Sarah dulu ya. Waduh, Bro. Oke, Aku nggak bisa masuk. Waduh, Bro. sana keterangannya apa? Oke, Bro. Sehr gut. Udah masuk ya, Bro? Yap, sudah. Slim und Sarah sind schon hier. Ja. Dann kann ich das Quiz beginnen. Ya, Iya, plural. Silahkan dijawab ya. Mana yang betul bentuk konjugasinya? Dan apakah menggunakan was für ein atau welch? Iya, Bro. Ini mesti apa sih? Lupa, Putra, Pautan, Devleran. Hmm, Oke,
Oh, siapa ini join satu lagi ya? Iya, siapa tuh, Bro? Saya perahu. Oh, kenapa join lagi nih Mas Musliman? Tapi tetap salah. Asu, oke. Aduh, aduh. Oke, silahkan dikerjakan. Ada. Oke. Sarah is schon fertig, vielleicht ya? Ya, Oke, wir warten noch auf L. kamu masih kurang yang keren, yang itu, Bro, yang apa? Yang Welshe, Welshe. Oke, ya nanti kita bahas ya. Oke. Mas Musliman ist auch schon fertig, denke ich. Ya, Ya? seperti Oke, gut, dann kann ich das Quiz also beenden. itu. Also, wer ist der Sieger? Siapakah pemenangnya? Coba kita lihat. R. Oh, kok nggak muncul ya? Ya, also Slim ya ini Mas Musliman yang menjawab paling banyak ya. Menjawab paling banyak benar, 40%. Oke, good. Kita coba lihat ya hasilnya teman-teman bagaimana. Oke. Oh, ini pertanyaan 7 yang semuanya keliru menjawab. Nggak ada yang jawab betul ini. Nomor 7. Nomor 9 juga. Masih das? Oke, kita coba bahas ya. Nah, das ist Nummer 1. Bla bla bla, Frau gefällt dir besser, die Blonde oder die mit den langen Beinen? Ada yang menjawab B, C, D. Yang betul itu C. Ya, welche. Oke, Kenapa dia welche Welshe? Frau? Ya, Warum dia Welshe? karena artikel Frau apa? Hmm. Ya, welche. Bukan Welsches. Asal. Kalau Oh, Welsches oke. sudah pasti dia das ya. Thanks. Welschen akusatif der. Udah. Kemudian Welscher ini biasanya nominatif maskulin atau datif feminin. Ya, tapi kan ini nggak ada tanda-tanda Oke. datif. Sudah pasti Iya. akusatif maskulin. Welche Frau gefällt dir besser? Atau which woman do you like the most? Mungkin ya kalau kita bisa Inggriskan. Oke. Nomor 2. Nah, ini juga beda-beda jawabnya ya. Yang betul adalah B. Was für eine? Was für eine Reise möchtest du denn machen? Eine billige Reise. Kenapa dia was für eine? Apa artikelnya Reise? Di. Die. Ya, was für eine. What kind of vacation are you going to do? Ya, what kind of vacation are you going to do? Jenis liburan apa yang ingin kamu lakukan? Oke. Nomor 3. Nah, ini juga yang menjawab betul hanya satu orang juga ya. D. Was für eine? Das ist die richtige Antwort.
Hose. Was bedeutet Hose? Di, Kuda. Ya, Kuda. di artinya apa Hose? Kuda celana. atau celana? Celana. Celana. Kuda itu Fiat. Kuda itu Dorce. fair, ya. Ya. Oke. Ya. Kayak Die Inggris. Hose. Kirain. Iya, Oke. seperti bahasa Inggris ya, tapi berbeda. Ini Jerman ya. Oke. Was für eine Bener. Hose möchtest du denn kaufen? Eine sommerliche Hose. Ya, atau what kind of pants? What kind of pants do you want to buy? Eine sommerliche Hose. Celana musim panas. Oke. Nah, kalau ini kenapa jawabannya welche sudah bukan lagi was für eine? Ya. Kenapa jawabannya welche bukan was für eine? Hmm. Juara Bro. Positif Itu no. udah plural ya? Summer list itu plural. Positif menanyakan celana yang mana yang tak akan kamu tunjukkan. Iya, em, oke. Kenapa dia welche? Karena ini jawabannya jauh lebih spesifik daripada yang sebelumnya ini. Ya, ini sama-sama Hose kan? Nomor 3 Ya. sama 4 ini sama-sama Hose. Bedanya yang ini, yang nomor 3, was für eine, ya, dia memang bertanya em, tentang celana, tapi tidak terlalu spesifik jawabannya. Ya. Was Hmm. für eine Hose möchtest du denn kaufen? Celana apa yang ingin kamu beli? Celana musim panas. Modelnya seperti apa? Kemudian warnanya apa? Ukurannya berapa? Terus wir haben keine weitere Information darüber. Ya, kita nggak punya informasi lebih jauh terhadap Sommerliche Hose ini. Jadinya kita pakai was für eine. Nah, kecuali kalau yang nomor 4, welche sommerliche Hose möchtest du anziehen? Celana mana yang ingin kamu pakai? Diese schwarze. Ini yang berwarna hitam artinya. Ya. Diese schwarze. Kita bisa aja sambil megang celananya. Diese schwarze. Celana hitam ini. Artinya itu kan spesifik banget. Ya. Celananya sudah kita ketahui yang mana. So, kita pakai welche. Nggak lagi pakai was für eine. Ya. Oke. Nomor 5. Nah, ini ada 2 orang yang menjawab B. Hmm. Mention ini apa sih? Singular atau plural? Plural. Plural. Kalau plural, nggak perlu dong pakai einem, einer, oder eine. Ya. Ya. So, was für saja. Mit was für Menschen spricht der Gefangene? Was bedeutet Gefangene? Pangan. Tahanan. Mulai. Tahanan artinya. Tahanan. Oh, Dengan siapa tahanan itu berbicara? Mit bewerten Menschen. Dengan orang-orang yang dapat dipercayai. Bewahrt ini artinya bewahrt. Artinya yang dapat dipercaya. Okay? Mit bewerten Menschen. Dengan orang-orang yang dapat dipercaya. Was für. Das ist plural. Nah, ini juga ada masih yang keliru. Nomor 6. Jawabannya was für eine Musik hörst du bei der guten Laune? Ya. Kenapa bukan welche? Kenapa bukan welche jawabannya? Kok was für eine? bukan. Tipe musik apa yang kamu suka? Nggak Iya, begitu spesifik. iya, tidak begitu spesifik. Ya, rock musik. Rock musik yang kayak gimana? Judulnya apa? Penyanyinya siapa? Ya. Wir wissen nicht, oder? Was für eine Hmm. Musik hörst du bei der guten Laune? What kind of music are you listening to?
Kita bisa artikan begitu ya. What kind of music are you listening to? Musik apa yang kamu dengarkan ketika kamu punya suasana hati yang baik? Artinya ini ya, rock music. Oke, jawabannya spesifik tapi tidak terlalu spesifik. Masih membutuhkan pertanyaan lanjut. Contohnya mungkin saya tanya Mas Musliman, was für eine Musik hörst du gern bei der guten Laune, Mas Musliman? Kemudian Mas Musliman Rock menjawab, musik. oh ya, kemudian Mas Musliman menjawab rock musik. Nah, sekarang saya mau tanya lagi, rock musik apa? Judulnya apa? Baru saya bilang, welche rock musik ist das? Ya, baru Oh, saya berarti pakai kalau penggunaan kata well share itu yang buat kayak detailnya gitu, Kak. betul. Ya, lebih detail Kayak apa lagi, kesukaan lebih selera. spesifik lagi dia. Ya. Oh, Artinya informasi sudah kita ketahui, tapi kita pengen lebih tahu informasi lainnya. Baru kita pakai welche. Ya, zum Beispiel kita sudah tahu nih rock musik kesukaannya Mas Muslimat. Kita mau bertanya lebih lanjut. Welche rock musik ist das? Mas Muslimat bisa menjawab di rock musik mit dem Titel punk rock atau apalah ya. Musik rock dengan judul bla bla bla. Atau di rock musik von Berge zum Beispiel. Rock musik dari band Berge. Ya, lebih spesifik lagi dia. Oke. Nah, ini nomor 7 malah nggak ada yang betul. Hmm, nggak ada yang betul ini nomor 7. Jawabannya ada di D ya. Welches akusatif. Welches Haus sieht man aus diesem padahal Fenster? sama-sama S ya belakangnya. Ya, tapi yang berbeda kasusnya. Iya. Ya, di sini kasusnya akusatif. Welches Haus sieht man aus diesem Fenster? Caranya gimana bisa tahu itu akusatif? Pakai yang saya ajarkan kemarin aja. Kalau bingung, ini kan model pertanyaan, model kalimatnya kalimat pertanyaan. Ya, mungkin teman-teman bingung nih. Yang akusatif yang mana? Yang das Haus, man, atau yang mana? Tipsnya kita ubah aja dia menjadi kalimat pernyataan. Ya, kalau diubah menjadi kalimat pernyataan, maka bagaimana? Man sieht Fenster ein Haus. Ja, oder? Man sieht aus diesem Fenster ein Haus. Seseorang ya, melihat rumah dari jendela ini. Nah, di sini ein Haus, objek. Sudah pasti dia akusatif. Ya, jadinya jawabannya adalah welches yang akusatif. Kalau yang nominatif tuh, betulnya Kalau yang nominatif, yang mana nominatif di kalimat ini? Das Haus, apakah das Haus? hmm, Yang mana yang menjadi subjek dalam kalimat ini? Seperti yang tadi saya tuliskan, kalau dia jauh. dalam bentuk pernyataan, bagaimana? Apa yang menjadi subjek di sini? Apakah das Haus? Ya, Das dan man yang menjadi subjeknya, man. Man sieht aus diesem Fenster das Haus. Begitu kan kalau kita buat menjadi kalimat pernyataan. Ya, iya. jadi yang nominatif man di sini. Ya, di nominatif itu man, akusatifnya Haus. Berarti di sini mengikuti welches yang akusatif, bukan yang nominatif. Ya, oke, versteht ihr? Ya. Ya. Ya, oke. Harus bisa bedakan ya, mana yang menjadi akusatif, mana yang menjadi nominatif. Nominatif itu ingat dalam kalimat selalu sebagai subjek. Nominatif sama dengan subjek, akusatif sama dengan objek. Ya, oke. Ini nomor 8. Dua orang betul ya. Sehr gut.
Nah, kalau yang ini welche kita pakai. Welche Musik hörst du im Moment? Ya. Bukan was für eine lagi. Bukan seperti yang tadi. Ya, Karena tapi dia kita udah tahu jawaban. Mhm. Pertanyaannya, Karena apa? pertanyaannya udah kayak masuk suka mana musik. Ya, sebenarnya bisa dilihat dari jawabannya. Ya, jawabannya ini sangat spesifik sekali. Di musik von Berge. Dia menyebutkan nama bandnya. Sie gefällt mir sehr. Itu sangat saya sukai. Kalau dia modelannya seperti ini, jawabannya spesifik banget. Sudah pasti pertanyaannya Welsh, ya, bukan Welsh. was für ein lagi. Welche Musik hörst du im Moment? Which music are you listening now? Ya, musik apa yang sedang kamu dengarkan sekarang? Di musik von Berge. Oke. Nah, ini juga tidak ada yang betul jawabannya. Nomor 9. Jawabannya itu B. Ya, was für einen. Kenapa dia einen di sini? Apa artikel Vortrag? Der, Der. Ya, kemudian di sini kasusnya apa? akusatif ya, Bro. Akusatif. Akusatif karena apa alasannya akusatif? Über. Über. Natürlich, ya. Über was für einen Vortrag haltet der Lehrer? Über einen Vortrag zu einem komplizierten Material. Kenapa dia bukan welchen? Kenapa kok was für einen? Karena di sini belum spesifik. Über einen Vortrag zu einem komplizierten Material. Tentang sebuah kuliah, ya, sebuah kuliah tentang materi yang sangat complicated. Sebuah kuliah tentang materi yang complicated. Aku pikir Vortrag itu plural. Apa pluralnya Vortrag? Vortragen ya. Iya, Vorträge. So iya, vergessen. Vorträge. Nah, ini juga kenapa dia belum spesifik? Karena apa? Materi yang complicated itu apa? Gak dijelaskan di sini. Dia hanya mengatakan zu einem komplizierten Material. Oke. Nomor terakhir, nomor 10. Satu orang yang jawab betul, ya. Jawabannya was für einen. Was für einen Anzug trägt der Gefangene? Baju apa yang digunakan oleh tahanan itu? Einen gestreiften Anzug. Baju garis-garis artinya. Oke. Ja, So ist das. Ist diese Grammatik schwierig für euch? harus dihafal sih, Bro. Maksudnya harus dimengerti sih. Ya, harus dipahami kalimatnya ya. Harus dianalisis kalimatnya. Ini apa ya kasusnya? Ya, aku kurang belum ngerti yang Welsh. Belum paham, belum tahu paham. Oke. Ya, itu tadi perbedaannya ya. Welche kita gunakan kalau kita mau bertanya suatu hal dengan lebih spesifik. Ya. Kita mau bertanya suatu hal yang sudah kita ketahui, tapi lebih spesifik lagi. Kita ingin tahu lebih spesifik lagi. Tapi kalau was für ein, kita emang benar-benar nggak tahu informasi apa-apa terkait itu. Ya, kita emang benar-benar nggak tahu. Atau baru pertama kali kita omongkan kepada orang lain. Ya. Contohnya saya tanya Sarah, was für eine Klamotten gefällt dir am besten, Sarah? Ja? Was für eine Kleidung oder was für eine Klamotten gefällt dir am besten?
Baju apa yang paling kamu sukai? Kemudian Sarah menjawab, nah itu kan saya masih belum tahu informasi apapun ya. Saya baru pertama kali menanyakan itu, bukan? Ya. Iya. Kemudian Sarah menjawab, also, das Hemd gefällt mir am besten. Ya. Kemeja adalah baju yang paling saya sukai. Kemeja adalah ya, Kleidung yang saya sukai. Kemudian saya mau tanya lebih spesifik nih tentang kemeja. Welches Hemd ist das? Oder welches Hemd gefällt dir am besten? Ya, di sana saya baru pakai welches. Saya sudah tahu kan Sarah suka kemeja dan saya mau menanyakan lebih lanjut tentang kemeja itu. Kemudian Sarah menjawab dengan lebih spesifik lagi. Das Hemd Ya, im Rot zum Beispiel. Kemeja berwarna merah. merah. Ya. Das Hemd im Rot oder das Hemd in Blau. Kemeja berwarna biru atau apalah yang lebih spesifik lagi. Ya, so ist das. Oke. Oke. Kalau teman-teman masih bingung, silahkan dipelajari sekali lagi, ya. Dilihat Ya, sekali lagi report yang kemarin, ya. Atau mungkin kerjakan beberapa Aufgabe yang ada di Übungsauf. Ya, gut. Nun können wir weitergehen, ya. Kita bisa lanjutkan. Silakan teman-teman buka kurs booknya halaman 96. 96. Oh, moment mal. Sebelum ke 96, coba teman-teman buka 95, halaman 95. ya udah, Frank. Ya, mungkin kita satu kali lagi latihan berkaitan dengan was für ein oder eine. Ya, teman-teman perhatikan Aufgabe 7D. 7D. Was ist die Anweisung, Sarah? Kannst du das lesen? Notieren Sie mindestens 3 Fragen. Sprechen Sie den Zeit und notieren Sie die Antworten. Nah, good. Di sini teman-teman diminta untuk membuat kalimat menggunakan interrogatif artikel dengan penggalan-penggalan yang ada di sana. Handy haben, Filme am liebsten sehen, Computer, Auto, kaufen möchten, Jobs schon gemacht haben, Kleidung am liebsten tragen, in Konzert gehen, und so weiter. Teman-teman diminta untuk membuat kalimat interrogatif artikelnya. Ja, zum Beispiel, was für ein Handy hast du? Ja, was für ein Handy hast du? Kita di sini Pak latihan was für ein ya, jangan welche. Kita latihan was für ein saja. Was für ein Handy hast du? Ya, what kind of handphone do you have? What kind of handphone are you having? Ya, itulah kalau dalam bahasa Inggris. Oke? Nah, coba teman-teman yang lain. Udah halaman, Frank? Was für ein Handy hast du? Kamu punya HP apa maksudnya? Dalam bahasa Indonesia. Oke, ich verstehe. Nomennya sudah disediakan di situ. Ya, kata-kata bendanya sudah disediakan di situ. Coba Sarah mungkin mau membuat kalimat. Was für ein Auto, kaufen, Entschuldigung. Ya. Was für ein Auto möchtest du kaufen? Sehr gut. Ja. Was für ein Auto möchtest du kaufen? Genau.
what kind of car are you buying? Ya, mobil apa yang ingin kamu beli? Sehr good. Mas Musliman coba. Mach bitte einen Satz mit was für ein oder was für eine. Mas Musliman? Mana orangnya ini? Jangan-jangan kabur ini. Oke, coba satu kali lagi, Sarah. Was für eine mm, Kleidung, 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 Kleidung tragst du am liebsten? Perfect. Was für eine Kleidung trägst du am liebsten? Yeah, what kind of clothes do you like to apa sih memakai? Memakai Do you like to use? Yeah, what kind of? Okay. Welche Art von Auto magst du? Welche Art von Auto magst du? Art? Oke, bisa ya. welche? Ya, bisa juga, Mas Musliman. Tapi di sini kita bicara was für ein oder eine. Ya, Oke, was für ein Auto kaufst du? ya. Was für ein Auto kaufst du? Oke. Ja, Iya, das passt. was für ein Auto kaufst du? Eh, Kaufst. sorry. Ya, oke. Was für ein Auto Nah, kaufst du? Oke. Nah, mein Auto. kalau yang in concert gehen, ada yang bisa membuat kalimatnya? Hmm, Hmm, gitu ya. pakai Mhm. Di sana diawali oleh preposisi in. oh, ini. Maka bagaimana kalimatnya? In was für consent Dance du nein. Ya, coba sekali lagi yang tadi. Sudah betul, Sarah. Was für Konzerte Mhm. kennst du? Ja. In was für Konzerte gehst du? Konzerte Soalnya dia plural, oder? plural kan, Pro? Mm-mm. Iya. Kecuali kalau konsertnya singular. Das Hmm. Konzert. In was für einem Konzert gehst du? Ya, kalau dia singular. Tapi ini plural, jadinya nggak perlu ambil pusing. Ein oder eine. Oke? So ist das. Oke, teman-teman sudah bisa membuat kalimatnya. That's right, nih. Good. Kalau gitu kita bisa lanjutkan ya. Silakan dibuka halaman 96. Was ist der Titel in dieser Seite? Voneinander lernen. Voneinander lernen. Genau. Mhm. Voreinander lernen. Good. Jadi kita mau belajar berkaitan dengan apa sih? Dengan tema ini, ya. Jadi kita akan belajar tentang ein Interview verstehen, memahami sebuah interview. Oke? Ein Interview verstehen. Gut. Also, wie man die Informationen in einem Interview finden kann, das lernen wir in dieser Seite. Oke? Nah, sekarang kita coba kerjakan Aufgabe yang pertama. Also Aufgabe 9a. Sehen Sie die Fotos und lesen Sie die Texte. Da gibt es einen Text, ja.
Mit dem Titel Nachbarn für Nachbarn. Tetangga demi tetangga, artinya kalau di Indonesia kan. Ya, Nachbarn für Nachbarn. Oke, jadi ini teksnya tentang suatu komunitas, ya, sebuah komunitas dengan nama Nachbarn für Nachbarn. Komunitas apa sih itu? Kemudian sejak kapan dia berdiri? Ya, kemudian ada program apa saja di dalamnya? Silakan teman-teman baca teksnya für circa 5 Minuten und danach besprechen wir ya. Kalau ada kata-kata sulit, silakan ditandai dan nanti ditanyakan ya.
Okay, fertig mit dem Lesen. Sarah und Mas Musliman. Fertig, Frau. Fertig. Okay. Hast du diesen Text gut verstanden? Oder gibt es schwierige Wörter? Einfach. Einfach. Okay, gut. Alles schon verständlich? Ja, okay. Cuman aku So, mau tanya nih. kenapa? Ada yang mau aku tanya. Oh ya, apa itu? Eh, Werkzoek itu apa, Prof? Werkzeug, Iya. Werkzeug. uh, alat atau perkakas artinya. Oh, Perkakas artinya. ya. Werkzeug, perkakas. Werkstatt itu bengkel. Ya, jadi alat-alat bengkel lah Oh, ya, alat untuk memperbaiki sesuatu. Ada lagi? das Ende. Ya, Das Ende, Prof. aus and what is that? Yang mana itu? Itu yang sebelumnya. Das pas Ende. Oh, das passende. Wir haben das passende Werkzeug. Kita punya alat yang cocok atau alat yang sesuai. Cocok atau sesuai. Oh, kayak. Oh, iya, iya. Kayak. Oh, iya, pas. Pas tuh kayak tepat ya. Yap, passend, passend. Dari kata passen, gitu ya. Mhm. Gibt es noch die andere schwierige Wörter? Tadi von ein ander atau apa, Prof? Voneinander itu dari orang lain. From each other of English. Oke. Ya, ada lagi? Kalau tidak ada, kita coba bahas teksnya. Ya, berarti. Schon klar ya? Oke. Nah, dari teks tersebut, apakah teman-teman sudah bisa menyimpulkan beberapa informasi apa sih sebenarnya komunitas Nachbarn für Nachbarn itu? Mhm. Was ist eigentlich der Verein Nachbarn für Nachbarn? Das ist eine Kommunität, ya, itu adalah sebuah komunitas. Namanya Nachbarn für Nachbarn. Was ist das eigentlich? Unsere Verein existiert schon seit Jahren und aktuell gibt es wieder Oke, 20 verschiedene Projekte mehr als Unsere Freiwillige. Unsere Idee ist einfach. Jeder hat Talente und wir können alle voneinander lernen und uns helfen.
Oke. Ya, die Antwort steht das eigentlich ya. Jawabannya ada di situ. Ada di kalimat unsere Idee ist einfach. Jeder hat Talente und wir können alle voneinander lernen und uns helfen. Ya. Jadi seperti komunitas kemanusiaan begitu ya, di mana orang-orang di dalamnya bisa saling membantu satu sama lain dan bisa belajar satu sama lain. Oke? Dan komunitas ini sudah eksis sejak 10 tahun. Ja? Unser Verein existiert schon seit 10 Jahren. Und aktuell gibt es über 20 verschiedene Projekte dan sekarang sudah terdapat lebih dari 20 proyek yang berbeda-beda und mehr als 50 Freiwillige dan lebih dari 50 relawan yang tergabung di dalam komunitas ini. Oke? Kemudian program apa saja sih yang ada di komunitas ini? Groschen Eltern werden und Finde, Groschen Essen für Hilfen und Reparierkaffee. Ja, ja, es gibt also 3 Programmen oder Projekte bei diesem Verein. Oke. Yang pertama ada Großeltern werden und Finden. Itu proyek seperti apa? Mungkin teman-teman bisa simpulkan dari penjelasan yang ada di sana. Yang Großeltern itu Mhm. kayak yang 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 udah lansia, yang yang nenek kakek itu punya banyak waktu. Ya, Shun, Shizin, Anda punya banyak waktu. Ya, Kinder. Kayak mereka tuh ini ya, apa? Butuh pengasuh ya. Ya, Wir ya. haben Kinder Mhm. und brauchen sie ein Babysitter. Masuk anak. Kami bringen family membutuhkan keluarga membutuhkan dan Oke. Ya, jadi programnya maksud dari program Großelternwerden und Finden itu adalah Senioren als Babysitter in einer Familie. Ya, mereka menyediakan orang-orang senior untuk dijadikan babysitter ya bagi keluarga yang membutuhkan. Oke? Orang-orang senior seperti orang-orang tua yang sudah pensiun itu mereka angkat menjadi babysitter ya dan ditaruh kepada keluarga-keluarga yang membutuhkan. Ya. Und Tausche Essen für Hilfe itu juga program yang lain ya, mereka saling bertukar makanan, saling memberikan makanan satu sama lain ya dan saling membantu dalam beberapa pekerjaan rumah seperti putzen oder spülen. Putzen itu menyapu artinya ya, kemudian spülen itu mencuci. Ya. Jadi seperti saling membantu pekerjaan rumah, kemudian saling berbagi makanan begitu. Ya. Kemudian yang terakhir ada repair cafe. What is eigentlich repair cafe? Repair cafe itu apa sebenarnya? Teman-teman bisa simpulkan dari penjelasan yang ada di situ. Self reparieren. Selbst reparieren. Oke. Genau. Das ist eigentlich einen Werkstatt für Reparierung. Ya, seperti sebuah bengkel reparasi begitu. Bengkel servis begitu. Ya. Jadi buat orang-orang yang punya barang yang sudah rusak, yang sudah ingin dibuang, itu jangan dibuang, ya, melainkan bawalah ke repair cafe. Di sana barang-barang bisa diperbaiki, ya, bisa direparasi. Oke, itu das, ya. Jadi sebenarnya Nachbarn für Nachbarn ini adalah komunitas
orang-orang yang tinggal dalam satu rumah, satu kawasan, satu perumahan. Ya. Teman-teman bisa baca di atas itu. Wir machen das Leben in unserem Viertel besser. Viertel itu artinya perumahan. Ya. Perumahan atau rumah blok begitu. Dan mereka membuat komunitas bernama Nachbarn für Nachbarn. Ya, kita lanjutkan ya. Coba kita kerjakan also Aufgabe 9D. Kita ke Aufgabe 9D. Coba Mas Musiman dibaca perintahnya. Aufgabe 9D. Gehören bereits ein Interview über das Projekt Fire Cafe. Welche Fragen erwarten Sie? Machen Sie zuerst Notizen. Okay, eigentlich meine ich 9D, Delta, ja. Nicht 9B. 9D. Okay? 9D. Hören Sie das Audio. Hören Sie das Audio und beantworten Sie die Fragen. Ya, kita lewati 9B, 9C itu kita lewati. Kita langsung aja ke 9D. Ya, hier machen wir zusammen hören. Ya, wir machen zusammen hören. Dan silakan teman-teman cari informasi ya, yang menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut. Di 9D itu ada 5 pertanyaan berkaitan dengan program Repair Cafe. Ja? Also die Frage Nummer 1, was macht Andreas Stamm? Apa yang dilakukan Andreas Stamm? Mungkin Andreas Stamm itu adalah salah satu anggota Repair Cafe. Ja, und was macht in diesem Projekt? Dan Nummer 2, wie viel kostet eine Reparatur? Ja? Berapa harga reparasi di Repair Cafe itu? Und was passiert, wenn man etwas nicht reparieren kann? Apa yang dilakukan ketika gagal memperbaiki, ya? Ketika tidak bisa memperbaiki sebuah barang, apa yang dilakukan? Ya? Und wer kann beim Repair Cafe mitmachen? Siapa yang bisa ikut bergabung di Repair Cafe? Und dann Nummer 5, wo ist das Cafe? Ya, wo liegt dieses Cafe? Di mana letaknya? Oke, also ich drehe das Audio. Teman-teman simak dengan baik dan jawab pertanyaan-pertanyaan tersebut ya. Ich drehe das Audio zweimal. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also, bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau, ein Repair Café? Also, das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und... Ja, sehen Sie? Und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. Das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht.
aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was Sie gut können, und wir kontaktieren Sie dann, wenn wir Ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob Sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter mit unserem... Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also, bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau, ein Repair-Café? Also, das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und... Ja, sehen Sie? Und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. Das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was Sie gut können, und wir kontaktieren Sie dann, wenn wir Ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob Sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter mit unserem... Okay. So ist das, ja, die Radiosendung zwischen die Radioansprecherin und auch Andreas Stamm. Ja? Habt ihr einige Informationen schon gehört? Ja. Okay, gut, können wir einfach beantworten. Ja? Kommen wir zu der ersten Frage. Was macht Andreas Stamm im Repair Café?
di proyek machen. Right. Die Projekte machen. Okay. Und was noch? Viele interessiert interessieren. Ya. Viele interessiert. Interessiert. Kurang jelas suaranya Mas Musliman. Coba diketikkan. Interessiert. RC Nachbar für Nachbar gibt es viel Projekt. Oke. Ya. Ya, memang dia tergabung ke dalam proyek repair cafe ya. Tapi apa yang dia lakukan di dalam proyek repair cafe itu? Sudah dia katakan ya di dalam interviewnya. Siemand die machen repariert. Oke. Hilft auch bei Reparaturen ya. Hilft bei Reparaturen. Dia juga membantu proses reparasi yang ada di repair cafe ya. Genau. Und organisiert auch das Treffen in diesem Projekt ya. Jadi dia yang mengorganisasi atau yang mengelola pertemuan-pertemuan atau ya pertemuan yang terjadi di proyek ini, di proyek repair cafe itu. Ya. Organisiert das. Und hilft auch bei Reparaturen. Dan juga membantu proses reparasi. Ya. Oke, und wie viel kostet eine Reparatur? Habt ihr das gehört? Die Reparatur ist apa tadi dia bilang? Selbst kostet nicht. Oke, die Reparatur selbst kostet nicht. Ja, oder das heißt, das ist kostenlos. Ja, Gratis ya. Genau, also die Reparatur ist kostenlos. Aber, tapi ada yang berbayar. Apa tadi? Apa? Ja, man muss bezahlen, wenn man also das neue Material brauchen. Ya, braucht. Seseorang itu harus berbayar kalau dia suara saya ini ya. Mantul suaranya. Dari mic-nya Mas Musliman sepertinya suaranya. Oke. Jadi orang itu harus bayar kalau mereka butuh alat baru. Ya. Man muss das neue Material bezahlen. Kalau misal diperbaiki, direparasi, dan butuh alat-alat baru, itu baru harus bayar. Ya, tapi untuk reparasinya sendiri itu tidak berbayar. Oke. Das hat Andreas Stamm gesagt. Dan wer kann beim Repair Cafe mitmachen? Siapa saja yang bisa mereparasikan barangnya ke repair cafe? Habt ihr darüber gehört? Siapa saja kira-kira? Teman takut dunia. Also jeder die kaputte Dinge haben, meinst du? Ja. Okay, genau. Also jede Person kann Repair Cafe mitmachen. Ya. Semua orang itu bisa bergabung ke Repair Cafe, ohne Ausnahme, tanpa terkecuali. Ya. Baik itu orang-orang di lingkungan perumahan mereka maupun di luar itu juga bisa. Ya, also jeder kann beim Repair Cafe mitmachen. Okay.
Und dann die letzte Aufgabe, die letzte Nummer. Wo ist das Café? Wo liegt das? Zu Hause ya, Bro? Tadi aku dengarnya kan zu Hause. Zu Hause. Wo liegt das Haus? Hmm? Niemand Tadi aku hat das zu gehört? Hause itu. Oke, kurang tepat kalau jawabannya zu Hause. Tadi di akhir interview ya, ditanyakan oleh si pembawa acaranya, wo liegt eigentlich das Repair Cafe? Mas Musiman, apakah tidak mendengar juga di mana dia terletak si Repair Cafe? Begitu jelas tahu. Also das Repair Cafe liegt neben der Sporthalle. Oh, Neben der Sporthalle, di samping lapangan olahraga. Ya, kantor. Ya, aku dengarnya tadi zu Hause. Oke, kantor Repair Cafe itu terletak neben der Sporthalle. Oke. Dan kapan seseorang bisa mengunjungi Repair Cafe? Tadi teman-teman dengar juga nggak? Wann kann man Repair Cafe besuchen? Dienstag bis Freitag jamnya tadi kalau nggak salah jam 5. Oke. Jam 5 sampai jam 17 bis 20 Uhr. Oke. Jadi aku dengarnya gitu. Ja, genau ya. Also man kann Repair Cafe am Dienstag von Freitag, Freitag, ya, am Dienstag von Freitag zwischen 17 bis 20 Uhr. Ya, dari mulai jam 5 sampai jam 20, jam 8. Ja, genau. Also das heißt am Nachmittag, ya, pada sore hari ya. Oke. Super. So ist das ya, ein Interview verstehen. Jadi teman-teman diminta untuk memahami, ya, menentukan informasi yang didapat di dalam sebuah interview, dari sebuah interview. Okay? Das ist unser Ziel. Itu adalah tujuan dari ini, halaman ini, ya. Oke. So ist das. Also von der Interview zwischen Andreas Stamm und die Radioansprecherin. Habt ihr vielleicht Fragen? Nein, Keine? keine. Spricht Andreas Stamm zu schnell oder wie? Wie findet ihr? Apakah dia berbicara terlalu cepat tadi si Andreas Stamm? Enggak terlalu cepat. Nicht zu schnell, ya. Pasti bisa dipahami ya kalimatnya tadi. Oke, sehr gut. Nah, kita coba kerjakan satu Aufgabe yang ada di Übungsbuch ya. Masih berkaitan dengan judul Voneinander lernen. Silakan teman-teman buka Übungsbuchnya. Halaman 105. Übungsbuch, Frau? Ya. 105. Tapi, Mas Musliman? Sudah dibuka halaman 105 Übungsbuch? Ya. Oke, sudah ya? Good. Oke. Voneinander lernen. Di sana juga sudah ada judulnya ya. Judul yang sama dengan yang ada di kursbuku. Voneinander lernen.
Okay, machen wir zwei Aufgaben hier. Also Aufgabe 9a und B. Ya, karena itu masih berkaitan. Di Aufgabe 9a itu teman-teman melihat 9 pertanyaan di situ ya. Apa saja pertanyaannya? Coba nomor 1, Sarah. Is there workshop? Ya. Wo ist der Workshop? Und dann wer lernt von wem? Was lernen die Leute? Wann gibt es Pausen? Und so weiter. Oke. Nah, jawaban dari setiap pertanyaan itu ada di dalam teks yang ada di Aufgabe 9b. Oke. Und diesen Text müssen wir lesen. Kita harus membaca teks ini. Oke, die Anweisung ist, lesen Sie den Artikel. Notieren Sie, in welchen Zeilen finden Sie Informationen zu den Fragen aus 9a? Jadi jawaban dari pertanyaan 9a itu ada di baris mana? Baris nomor berapa? Kalau teman-teman lihat teksnya itu sudah diberikan nomor. Ya, sudah dibariskan. Baris 1 sampai berapa itu? 45. Ya. Dan kita nanti tentukan jawaban dari pertanyaan itu ada di baris nomor berapa. Ya, silakan dibaca dulu teksnya. Ya, silakan dibaca dulu teksnya sekitar 5 menit. Dan kalau teman-teman ada kata-kata sulit, menemukan kata-kata sulit, silahkan ditanyakan ya. Gitu. Let's do den text.
Oke. Fertig mit dem Lesen. Seid ihr fertig mit dem Lesen? Sarah und Mas Musliman. Halo? Ya, berarti Prof. Oke. Findest du da schwierige Wörter, Sarah? Atau kita mungkin bisa langsung menjawab ya sambil nanti membahas artinya apa sih ya. Oke, kita coba jawab mulai dari pertanyaan nomor 1. Wo is der Workshop? Wo liegt der Workshop? Nah, untuk pertanyaan 1 ini sudah ada jawabannya. Ya. Also Frage 1 itu ada jawabannya pada baris ke-16 sampai 17. Ya. Also 16 sampai 17. Iya, itu yang Bla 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 aus der Wirtschaft einen Workshop in einem alten Fabrikgebäude in Berlin. Ya, jadi workshopnya itu ada di bangunan pabrik di Berlin. Oke, terus das. Jadi begitu ya, kita menemukan jawabannya berdasarkan baris. Kan nomor 2. Wer lernt von wem? Nah, kira-kira jawabannya ada di bagian mana? Setelah 18 bis 20 Berlin von Ya, Achtzehn bis berapa tadi? 20. 18 bis 20. Kannst du lesen? Kannst du das nochmal lesen? Coba dibaca yang mana jawabannya. Mas Musliman, coba dibaca kalimatnya. Berlin from Bern Manager und Managerinnen aus der Wirtschaft einen Workshop in einem alten Fabrikgebäude in Berlin. Ya, kita ini ke pertanyaan nomor 2, Mas Musliman. Wer lernt von wem? Tadi ada di baris berapa jawabannya? 18 sampai 20. Ya, coba dibaca yang baris itu. Coba dibaca yang baris 18 sampai 20. Oke. yang ini Prof. Yang Zipsen sampai 20. Ya, coba dibaca. Aber auch für die Erwachsenen ist es eine ganz neue Erfahrung, denn in diesem Workshop sind sie wieder die Schüler oder Innen und lernen von den Jugendlichen. Oke, das ist die Antwort. Ya. Mas Musliman tadi betul 18 sampai 20, tapi yang dibaca kok beda tadi. Nggak ada angkanya, Frau. Nggak ada angkanya. Hmm. Ya, di buku ada. Mas Musliman pakai buku atau apa itu? Terus, maksudnya yang pemilih 18 lagi nyari. Itu kan sudah ada nomor 20. Berarti sebelumnya. Baris sebelumnya itu 19, sebelumnya 18. Ya udah. Ya. Begitu maksudnya. Itu sudah dibariskan per angka genap. Ya, jadi Oke. untuk yang lainnya kita lihat sendiri yang mana barisnya. Oke. Dari Sarah tadi sudah betul ya. Jadi Erwachsenen, orang-orang dewasa itu yang belajar dari anak-anak kecil. Ya. Die Erwachsenen lernen von den Jugendlichen. Oke. Sehr gut. Kemudian pertanyaan ketiga, was lernen die Leute?
Apa sih yang mereka pelajari di dalam workshop ini? Was lernen die Personen? Style 23 bis 24. Ya, coba dibaca. Sie sind kreativ und offen für neue Lösungen. Für die Erwachsenen ist es spannend, dass die Jugendlichen anders denken und dass man nicht gleich Nein zu neuen Ideen sagen sollte. Oke. Ya, cukup sampai situ ya, genau. Jadi orang-orang itu belajar tentang pemecahan masalah ya. Sie sind kreativ und offen für neue Lösungen. Für die Erwachsenen ist es spannend, dass die Jugendlichen anders denken und dass man nicht gleich Nein zu neuen Ideen sagen sollte. Ya, dari anak kecil mereka belajar untuk em, berpikir dengan cara yang berbeda ya, ketika ingin menyelesaikan masalah dan belajar untuk tidak mengatakan tidak ya, tidak mengatakan tidak ya pada sebuah ide baru. Jadi belajar untuk mengatakan ya pada sebuah ide baru. Oke. Kemudian ke pertanyaan nomor 4, wann gibt es Pausen? Apakah ada jawabannya di situ? Apakah ada jawaban berkaitan dengan pause atau waktu istirahat dari workshop-nya mereka? Ini bukan simpel jawabannya. Sie kommen selten mit Problem aus dem achten. Nah, ini, Prof. Keine, ya, keine Antwort für diese Frage. Ya, nggak ada informasi, bukan? Untuk pertanyaan ini? Ya, Ya? nggak Ya. nemu soalnya. Berarti ini nggak ada jawabannya ya. Oke, kita coba satu pertanyaan lagi ya. Warum sind dort Jugendliche? Warum? Kenapa di sana di dalam workshop itu di apa namanya? Diundang anak-anak kecil. Was ist der Grund? Ich mochte die Jungen wieder sehen und nochmal einen Workshop zusammen machen. Di baris berapa itu? Yang terakhir itu, Prof. Ini pas ya. Kurang tepat jawabannya. Jawabannya ada di baris 25 ke bawah, 25 sampai 30. Ya. So, warum sind dort Jugendliche? Itu karena die Jugendliche sehen, dass sie nicht so gestresst sind und auch deshalb Probleme ganz anders lösen. Ya. Karena anak-anak kecil itu dihadirkan atau anak-anak remaja itu dihadirkan karena biasanya mereka tidak gampang stres. Ya, das Jugendliche nicht so gestresst sind. Dan oleh karena itu mereka bisa memecahkan masalah dengan cara yang berbeda. Ya, makanya ini konsep workshopnya adalah orang dewasa yang belajar dari anak kecil. Ya. So is that. Masih ada 5 pertanyaan lain ya. 4 pertanyaan lain. Masih ada nomor 6, 7, 8, dan 9. Silakan coba teman-teman lanjutkan di rumah. Ya, ditandai. Di baris mana sih jawabannya? Ya. Karena dengan itu teman-teman jadinya paham apa sih isi dari teks tersebut. Ya. Über ein Interview verstehen. Interview baik interview verbal seperti yang tadi Andreas Stamm atau juga interview dalam bentuk teks seperti ini. Oke, versteht ya? Ya, silahkan dilanjutkan ya di rumah. Besok kita bahas. Oke. Habt ihr vielleicht Fragen, bevor wir beenden? Alles schon klar? Klar. Oke, schon klar ya. Gut.
Also, dann kann ich unsere Klasse beenden für heute. Also, danke euch für heute, ja. Wir sehen uns nochmal morgen. Okay? Danke. Auf Wiedersehen. Sarah und Mas Yusuf. Bis morgen. Dankeschön. Bitte.